cooperatives, so it kind of runs the gamut. And so by the end of today, Maurice, you're going to be a true expert on the cooperative world, the cooperative movement, in addition to being a member. So with that, I'd like to leave it to Maurice to facilitate the panel 2, Barriers and Opportunities for Cooperative Growth in the Americas. Thank you. Thank you. Thank you so much, Amy. Welcome back, everyone. As Amy said, I hope you had a fantastic lunch. Thanks again to our sponsors. We are delighted to begin the afternoon and continue the conversation about cooperatives here at the OAS. And this afternoon, what we will be focusing on in this panel is we'll look at the opportunities and the barriers for cooperative growth in the Americas. Do we have any specific business model when we talk about cooperative? Do we need a specific legal framework? What can policymakers do to facilitate this? So what we would like to do is to have a conversation among all of us. We have a large family here on the stage that really brings together and covers the entire hemisphere from North Canada to South Argentina, going through Central America and the Caribbean. So before I introduce the panelists, what I would like to do is to say a few words about the legal framework for cooperatives and what has been said or has been suggested in the last few years on this issue. And then we will ask our panelists to comment and talk to us about their own perspective and their own sectors. So one thing I would like to emphasize when we talk about an enabling environment for cooperatives is that the ILO, the International Labour Organization, almost 12 years ago now, in its recommendation 193, it's a recommendation, therefore it's not binding, but the ILO members, the members of the United Nations in a way, what they said about the enabling framework for cooperative is the following: that government should provide a supportive policy and legal framework consistent with the nature and function of cooperatives and guided by the cooperative values and principles. For those of you who are from the co-op sector, you already know this, but I'm doing this so that the larger OAS family can be made aware of this. So, and specifically, some of the suggestions were to establish an institutional framework with the purpose of allowing for the registration of cooperatives in as rapid, simple, affordable, and efficient a manner as possible. To also promote policies aimed at allowing the creation of appropriate reserves for co-op, to provide for the adoption of measures for the oversight of cooperatives, and that also the governments should facilitate access to or access of cooperatives to support services, investment finance, and also credit. Now, when we talk about an enabling environment for cooperative, we're not necessarily talking about a one-size-fits-all approach, because it may depend on the sector and on the country. So, this afternoon, we will have a very rich, I'm sure, conversation. We have with us a number of speakers who will provide us with their experience and their views on how to help the co-op sector grow, looking at the enabling environment, what are the opportunities and what are the barriers. Entonces, vamos a empezar. Yo voy a presentar a los ponentes y después vamos a empezar con la conversación. Primero tenemos al señor Ariel Guarco, que es el presidente de la Confederación de Cooperativas de la República de Argentina. Y el señor Guarco va a hablar desde la perspectiva del sector de servicios públicos, que es un sector bastante importante en Argentina en términos del movimiento cooperativo. Después,
Vamos a hablar del sector de la salud y tenemos realmente we are really delighted to have with us el señor Udos de Freites Aquino, que es el presidente de Unimed. Unimed es la cooperativa del sector de salud la más grande del mundo. Yo creo que él va a explicar un poco lo que Unimed hace en Brasil, pero es realmente increíble la importancia de este sector y de la participación de Unimed en el sector de la salud en Brasil. Vamos a seguir con el sector de seguros. Eduardo Paredes, presidente de ICORED y gerente general de la cooperativa San Francisco del Ecuador. And then we will move to financial services, credit unions, and with Suzanne Gendron, who is the managing vice president, corporation and corporate affairs at Desjardins Canada. And as Amy said, I've been a member of Desjardins, la Caisse Populaire Desjardins, since, age 5, when my dad opened an account for me. So this is when my involvement with the co-op sector started some years ago. And then we'll have the point of view and the experience of the Caribbean with Melvin Edwards, who is the former president of the Caribbean Confederation of Credit Unions. Y después vamos a escuchar los comentarios del señor Gerardo Moras Nava, que es presidente de la Confederación Latinoamericana de Ahorro y Crédito COLAC Panamá. Okay, so let's begin. Señor Guarco, cuando hablamos del sector de los servicios públicos, sería interesante escuchar su punto de vista sobre cuáles son los elementos que favorecen o que impiden a las cooperativas en este sector y al crecimiento del sector público cooperativo en la región, ¿no? En América Latina. Muy bien, buenas tardes a todos. En nombre y representación del cooperativismo de Argentina, quiero agradecer la invitación a participar de este importante evento. Respecto de la pregunta, yo no creo que se trate de que impiden el crecimiento o el desarrollo, sino que en cierto modo lo dificultan. Las cooperativas de servicios públicos, al igual que las primeras cooperativas de la historia, nacieron en base a necesidades concretas que la gente decidió autogestionar en forma conjunta. Hoy las necesidades, los problemas o las dificultades son diferentes, pero sigue existiendo ese nivel de dificultad para quienes formamos parte de una cooperativa. Diría que lo principal, al menos en nuestro país, está dado por un entramado normativo que es producto de políticas anteriores, políticas que llevaron a que las cooperativas no sean tratadas con el nivel de independencia que requieren, que sean tratadas como empresas lucrativas, donde el usuario es defendido contra la propia cooperativa, no entendiéndose que las cooperativas son asociaciones de gente, de usuarios, en este caso de servicios públicos, que intentan autogestionarse de la mejor manera posible sus propias necesidades de servicios. Y finalmente, en muchos países, y el nuestro es un ejemplo de ello, existen políticas de gobierno, políticas de Estado, que ponen a la cuestión tarifaria como en el centro de la escena. Tarifas bajas que dejan de ser tarifas que reflejan la sumatoria de costos que deben enfrentar las empresas, en este caso cooperativas, pero también las no cooperativas, para brindar un servicio de calidad, y se convierten más bien en tarifas políticas. Nosotros no tenemos cuestionamiento respecto de eso, pero sí entendemos que es una dificultad. Por poner un ejemplo, en los últimos 13 años las tarifas de los servicios públicos en nuestro país no son el reflejo de la sumatoria de costos y de las necesidades de inversión.
Ahora bien, aquí la diferencia entre las cooperativas y las prestatarias no cooperativas. Las cooperativas en nuestro país le brindan servicio en más de 1000 localidades, esto es la mitad de las localidades de nuestro país, y a más de 7 millones de personas. Durante estos últimos 13 años, no reflejó la tarifa la sumatoria de costos, sin embargo, se produce la gran diferencia entre las empresas que no son cooperativas, que dejaron de invertir y que finalmente lograron que el sistema colapsara este último verano, y las empresas cooperativas que fueron buscando las herramientas que le permitieran realizar las inversiones para seguir brindando con calidad el servicio. En este aspecto, dos cuestiones importantes. Primero, hicimos uso de una integración de una cuota capital que permite aumentar el capital social de las cooperativas y hacer las inversiones necesarias. Y en segundo lugar, cuando sí tuvimos tarifas que nos permitían generar excedentes, diversificamos las tareas hacia otras actividades que no son la prestación de servicios públicos, y hoy esas tareas están generando excedentes que pueden ser invertidos en el sector de manera de poder seguir brindando un servicio de calidad. Muchas gracias. Tengo una segunda pregunta. En muchos países las cooperativas de servicios públicos no están, por ejemplo, autorizadas a prestar determinados servicios. Por ejemplo, algunos solo pueden distribuir energía, pero no pueden generarla. Entonces, hablando del marco legal, ¿y cómo ve usted esta dinámica? No sé si usted tiene comentarios sobre esta situación, digamos. Sí, por supuesto. En el caso específico de nuestro país, las cooperativas de servicios públicos no están impedidas de brindar ningún servicio. Pueden acceder a la prestación de todos los servicios, por supuesto con los marcos de concesión necesarios, debido a que el servicio público en nuestro país depende directamente del Estado. Si nos referimos específicamente al sector energético, tampoco están impedidas de generar. Lo que no se puede es tener los 3 eslabones de la cadena: generación, transporte y distribución. En general les está vedado a las cooperativas eléctricas el transporte. El problema real que existe es que, a pesar de que las cooperativas eléctricas nacieron generadoras, hoy en día las escalas económicas y los altos niveles de entrada, las barreras a la entrada, hacen que en la realidad no sean generadoras. Esto es así pese a que, como decía anteriormente, brindamos el servicio a más de 7 millones de personas, pero en realidad somos un capital social desconcentrado. Estamos presentes en 600 localidades de nuestro país y no tenemos una estructura como la ENRECA, sobre la que comentaba hoy Martin Lowry, que las agrupa económicamente y en la realidad. Nosotros seguimos siendo unidades que pertenecemos a un todo, pero que nos manejamos en forma autónoma en cuanto a los ámbitos económicos. ¿Qué es lo que estamos haciendo? Mientras luchamos por conseguir la normativa que nos permita funcionar en conjunto y el apoyo del Estado en cuanto al apoyo logístico, al apoyo financiero y al apoyo político, seguimos intentando o reorientamos nuestra lucha hacia la búsqueda de otros sectores y otros servicios públicos. Por ejemplo, el año pasado, la lucha que se dio con la aprobación final de la Ley de Servicios de Comunicación Audiovisual fue una lucha que el cooperativismo jugó muy fuerte y ganó, y eso le permitió hoy poder ser actor principal en la provisión de servicios de televisión por cable, de internet, de telefonía, de todo lo que permite la N-Play. Y estamos haciendo lo mismo hoy en el mercado de la telefonía celular, 2 mercados que nos permiten competir en sectores muy amplios, muy rentables y que pueden generar esos excedentes que luego son distribuidos localmente. Okay, muchas gracias. Ahora vamos a pasar al sector de salud. Uno de los desafíos más urgentes en nuestro hemisferio es solucionar la falta de acceso a la atención médica accesible y de calidad. En base a señor de Freitas Aquino, en base a la experiencia de Brasil, ¿cómo enfrenta el sector cooperativo este desafío?
de solucionar la falta de acceso a la atención médica accesible y de calidad en Brasil. Boa tarde a todos. Agradecer aos organizadores pelo convite, pela possibilidade do cooperativismo de saúde brasileiro poder trazer uma contribuição para a discussão de um tema tão importante. O Brasil tem experimentado, nos últimos 10 anos, uma inversão entre saúde pública e saúde privada. Hoje, no Brasil, de toda a movimentação financeira com a área de saúde, 53% é injetado pelo setor privado. Esse setor tem 4 componentes, cada um com um tipo de filosofia de trabalho diferente. E entre esses 4 estão as cooperativas de saúde. A medicina pública, bancada, custeada pelo governo, se responsabiliza pelo atendimento de 3/4 da população brasileira, algo como 150 milhões de pessoas. E o per capita que o governo destina é extremamente baixo, algo como $750 ano para cada um desses 150 milhões. É um dinheiro que é nitidamente insuficiente, porque os custos da saúde são crescentes, é mal gerido, é mal administrado, ao ponto de, na própria saúde pública, a gente tem em alguns estados bolsões de alta tecnologia e em outros atendimento precaríssimo, rudimentar, de baixa qualidade. E a medicina privada tem crescido em cima disso. O Brasil, até 2009, experimentou um boom financeiro e conseguiu melhorar os parâmetros econômicos, de macroeconomia do país. Isso fez com que muita gente que dependia dessa medicina privada inadequada, dessa pública inadequada, migrasse para a medicina privada. Hoje, a medicina privada responde por 50 milhões de brasileiros, 1/4 da população. E as cooperativas médicas, Unimed, que são 360 em todo o país, tem 112 mil médicos, aproximadamente 1/3 dos médicos ativos no país, estão distribuídas por 83% do território nacional, representam 38% desses 50 milhões de assistidos pela medicina privada. Então a nossa responsabilidade é muito grande. E nós, no Brasil, fazemos questão de ter envolvimento social. Nós temos grandes investimentos anuais na área de sustentabilidade. E no exercício de 2013, nós investimos algo quanto R$1,3 bilhão, algo como 700 milhões de dólares, em investimentos sociais. De forma tranquila, sem publicidade, sem propaganda, porque nós achamos que devemos ter essa devolução para a sociedade, que é quem nos mantém viável há 47 anos. Então, da mesma forma como nós fazemos investimentos sociais através do sistema cooperativista Unimed, nós buscamos o governo e oferecemos a possibilidade de trabalharmos em conjunto através de parcerias público-privadas. Porque o nosso país tem dimensões continentais e tem regiões que economicamente são mais vulneráveis e de difícil acesso. Consequentemente, é mais difícil você conseguir que um médico venha se radicar nessas localidades. Por outro lado, o próprio governo não estimula nem cria a carreira de médico público que resolveria esse problema. Recentemente, vocês devem ter tomado conhecimento pelos periódicos, o governo abriu um programa trazendo 13 mil médicos de Cuba para colocar essas pessoas em regiões onde os médicos brasileiros não querem ir, porque não são remunerados a contento. E não tem perspectiva de ascensão funcional, não tem perspectiva de
complementação de conhecimentos, de atualização e assim por diante. Então, a nossa parte nós temos feito. Nós temos buscado o poder público federal, temos um projeto completo, faz 4 anos que nós percorremos os canais políticos mostrando esse projeto. Olha, nós queremos trabalhar para vocês. Nós queremos levar medicina para a população em área onde vocês não estão conseguindo. Mas por questões, creio, mais de fundo ideológico, o governo se encanta com o projeto, mas não adota. E essa é uma das lacunas mais importantes do panorama social do país, é a área de saúde. As cooperativas continuam trabalhando, continuam insistindo, continuam se mobilizando. E para nós, a resposta para minorar, para reduzir o problema da saúde brasileira, passa por parceria público-privada. Eu acho que essa é a melhor maneira que a gente poderia contribuir. Muito obrigada. Una segunda pregunta. ¿Qué cambios legislativos cree usted que serían necesarios para promover el modelo cooperativo y poder abordar los retos de la salud en el hemisferio? Eu creio que no hemisfério nós temos realidades diferentes, né? E isso passa por outra questão que eu julgo muito maior do que o problema da saúde. Agora eu estou me referindo ao cooperativismo como expressão político-social e econômica. A questão maior, do meu ponto de vista pessoal, é a questão da identidade cooperativista. Nós temos que firmar uma identidade única, com propósitos acordados entre todos nós, com um desenho pactuado por todos nós, para podermos atuar com mais força nas sociedades de cada um dos países. Quem não tem identidade, quem não tem uma feição própria, quem não tem uma definição morfológica individual, reconhecível em qualquer lugar, tem grandes dificuldades de se inserir como segmento organizado da sociedade civil, que é isso que nós precisamos. Essa é a nossa principal bandeira, porque uma vez reconhecidos como segmento social, e nós já damos essa demonstração, com a ressocialização que nós promovemos em várias sociedades, com o desenvolvimento econômico que nós trazemos nos locais onde tem cooperativas, mas isso parece que não tem repercussão. A repercussão é só interna, é só endógena, dentro do cooperativismo. Tanto é que quando nós nos reunimos, em qualquer país no mundo, há uma certa semelhança com os problemas que a gente discute. Eu acho que o cooperativismo, em qualquer país, em qualquer continente, precisa ultrapassar essa fase de discussão de questões e partir para as soluções. Mas as soluções têm que ser homogêneas, elas não podem ser diferentes. Então, no hemisfério, a gente tem que estudar a situação de cada país e tentar, dentro dessa linha única de postura cooperativista, de identidade cooperativista, buscar soluções. Muito obrigada. Ahora, vamos a pasar al Ecuador. Ya que hemos planteado el tema de la legislación, señor Paredes, ¿cuál es su opinión sobre cómo el marco legislativo vigente en las Américas, en la América Latina y en el Ecuador, facilita o impide el desarrollo del sector cooperativo en el sector de seguros? Bueno, sí, está bien. Buenas tardes con todos. Agradecer primero la presencia acá de Ecuador. Bueno, en el tema de qué es lo que está pasando en Ecuador, no únicamente con el sistema cooperativo, sino con todo el sistema financiero. Al momento en que en Ecuador se reformó la Constitución, se estableció 3 sistemas, o se dividió al sistema financiero en 3 grupos. El sistema financiero público, encargado de todo lo que es la banca pública, el sistema financiero privado, todo lo que es la parte de la banca privada y las sociedades financieras, y también incluido las mutualidades, y el sistema financiero popular y solidario.
donde están todo el tema de las cooperativas de ahorro y crédito, ¿sí? Dentro de este gran marco jurídico, lógicamente se trató de tener una regulación un poco separada para cada actor del sistema financiero. Dentro de esto, lógicamente, y parte en la Constitución también, de que la Constitución de Ecuador, básicamente, la economía se basa en una economía popular y solidaria, donde se da un mayor auge en el tema de lo que es el crecimiento en la parte de legislación a las cooperativas. Ahora, en el tema de seguros, no existe en Ecuador todavía una cooperativa que haga o que entre al negocio de los seguros, exactamente porque en el tema de la ley de seguros y la ley de seguros y las compañías que hacen seguros están controladas por la superintendencia de bancos. Entonces, miren la dualidad en este tema. Por un lado tenemos la superintendencia de bancos y seguros que controla al sistema financiero público, al sistema financiero privado, y por otro lado se creó la Superintendencia de Economía Popular y Solidaria, que controla todo el tema de lo que es las cooperativas. Pero en el tema de seguros, la ley toda tiene que ser, para que una empresa o una cooperativa tenga que entrar al tema de seguros, tiene que estar aprobada y supervisada por la Superintendencia de Bancos. Pero si es que quiere crearse como cooperativa, tiene que estar bajo el control de la Superintendencia de Economía Popular y Solidaria. Entonces, ahí falta un poco trabajar en el tema de que se permita, dentro de la nueva ley, se puede crear unas cooperativas de servicios y que pueda enfocar al tema de seguros, pero estaría bajo el control de la Superintendencia de Bancos. Entonces, esto de cierta manera no ha logrado todavía evolucionar en el tema de las cooperativas de seguros en el Ecuador. Tenemos una empresa que se llama COP Seguros de Ecuador, que al inicio era conformada con accionistas de las cooperativas de ahorro y crédito, es decir, parte de los accionistas de COP Seguros eran cooperativas de ahorro y crédito y otra parte del Grupo Equidad, que es de Colombia. Entonces, pero con el tiempo hubo algunos temas normativas donde las cooperativas que eran accionistas de COP Seguros tenían que dejar de ser accionistas por la misma naturaleza, para que no sean parte del tema de una empresa de seguros. Entonces, miren, eso es lo que en Ecuador está sucediendo el tema. Tratamos de ir fortaleciendo, lógicamente, apenas en el Ecuador tenemos en base al Producto Interno Bruto el 1.8, en relación a otros países de Latinoamérica como Chile, que está por el 18% en el tema de la población del Producto Interno Bruto en tema de seguros. Eso en general lo que se puede hablar en el tema de lo que es Ecuador, la normatividad en Ecuador, que sí es importante destacar que ya la nueva Superintendencia de Economía Popular y Solidaria está dando el verdadero enfoque al sistema cooperativo. En Ecuador tenemos cerca de 1000 cooperativas enfocadas especialmente en cooperativas financieras, cooperativas de ahorro y crédito, que un grupo pasó del control de la Superintendencia de Bancos y otro grupo que estaba controlado por el Ministerio de Bienestar Social, hoy se abarca en una Superintendencia de Economía Popular y Solidaria. Muchas gracias. Ahora, muchos sectores en el sector de seguros están participando en los mercados internacionales a través de alianzas y otras asociaciones. Algunos han decidido globalizarse, ¿no?, mediante el establecimiento de corporaciones en lugar de cooperativas. ¿Cuáles son las barreras de la industria para entrar en los mercados internacionales como cooperativas, si hay, en lugar de corporaciones? Bueno, pienso que es parte de la normatividad o legislación de cada país. Cada país tiene su propia mirada o su propio esquema de cómo generar el crecimiento o el control hacia estas instituciones. Y esto, lógicamente, no permite que cooperativas se enfoquen directamente al tema de seguros, porque tienen que tener también una red aseguradora en el exterior, una serie de requisitos que impide el crecimiento de este sector. Y por otra parte, también creo que mucho más allá de las barreras de leyes o las barreras de jurisprudencia en temas, está el tema de la misma característica o de la misma cultura de integración que tiene el sistema cooperativo. Cada cooperativa quiere que ser mejor o no quiere agruparse con otras cooperativas para formar una gran empresa que se pueda hacer economías de escala en el tema de seguros. En Ecuador, lógicamente, estamos obligados, las cooperativas,
a tener cierto tipo de seguros para proteger a nuestros socios, pero esos seguros lógicamente se contratan con empresas, con compañías que no son netamente cooperativas. Eso es lo que de pronto puede impedir el crecimiento de la industria cooperativa y que se hayan corporaciones que se formen empresas y no grandes cooperativas que vayan al segmento de los seguros. Y también por el tema de que a lo mejor existe mucho intermediario, o que llamamos los brokers, dentro de la relación entre las empresas de seguros con las cooperativas o el beneficiario final. Entonces, mucho más allá de la parte de leyes y todo, pienso que está el mismo tema de que podemos nosotros abrir un gran campo para poder formar una gran cooperativa de seguros a nivel latinoamericano, a nivel regional, de que pueda fortalecer y se pueda agrupar en el tema de la gran necesidad que tienen los socios de cada cooperativa en el tema de seguros. Muchas gracias. Now I'm going to move to our colleagues here. To my right, Madame Gendron, Suzanne Gendron, Melvin Edwards, Gerardo Moras. And I will ask you the same question. And you can answer in the language of your choice. Each of you comes from a different perspective within the cooperative financial sector. Desjardins, a large and very successful model in Canada and North America. The saving and credit cooperatives in the Caribbean, which operate in much, much smaller economies, and the Confederation of Savings and Credit Co-op in Central America and South America, which also vary in size and types of economies. So what I would like to do is ask you, each of you, to highlight the 2 or 3 most important challenges or barriers to the development of the sectors in your region, or what you would consider to be the most promising opportunity for the sector in your region to overcome these barriers. Madame Gendron, commencez avec vous. Merci. Thank you for the invitation. It's a pleasure for Canada to be represented today. First, I think I would like to talk a little bit about the landscape, the financial landscape in Canada in regards of cooperatives. It's important to understand a little bit our structure to understand the challenges that we face, and I prefer to talk at the end of the day about the opportunities than challenges. But in Canada, you have the credit union systems in the English part of Canada, which is very similar to what you have here in the U.S. And in Quebec, there's a very different system with Desjardins. Desjardins is also a cooperative financial institution, but it's extremely integrated. So we have about 400 CAS or credit unions that gave each other a federation and a lot of subsidiaries in all areas of finance, P&C insurance, life insurance, so on and so forth. So extremely integrated model, provincially legislated. And if you look on the history part of this, it's 2 systems that started pretty much at the same time but developed completely separately. And we have not been very good historically at working together. So what we realize is our the big competitors, which are the 5 chartered banks in Canada, have been much more successful in working together than we've been in the past. And looking at that, you look at the legislation, how it's written, and you realize that the people at the government who are writing those laws, they don't understand the credit union system, they don't understand Desjardins, because we're so fragmented that it's hard to have a common position and get to be known and listened to. So recently, we actually decided to create a new organization which is composed of the credit union leaders and Desjardins, and it's called the National Council of Canadian Cooperative Financial Institutions. It's much more of a work group, but only after a few meetings we realized that there were a lot of opportunities for us to work together and to influence the government. So on the lobbying side, we have identified tax matters and other areas that we will work together to influence the governments. Also, technology.
Not all of us is very big. And our competitors, some of them are technology companies who are in the financial services industry. And what we see is that they have a lot of means, they have a lot of powers, and they come up with extremely innovative technology solutions that our members want to have. And in order to be able to provide that to our members, we need to work together, to put our strengths together, to share technology, share systems, and this way we can develop faster and better services for our members. So that's just an example, but also another, I guess, opportunity that we have is to be a lot more visible in front of our governments. Because, like I was mentioning before, the people working under regulations, they don't really understand the credit union system. They don't understand Desjardins. Why? Because they all go to business schools. We mentioned that this morning. And they go through, just like me, an MBA in Quebec, and they don't hear one word about the cooperative model. When you look at a country like Canada, where 1/3 of the population is a member either of Desjardins or of a credit union, it's not normal that there's not a single item in the business school talking about, or a single course talking about cooperative. But that's something we can change. And I'll again use Desjardins as an example. Recently, we give a lot of donations, I'm sure, like all the other cooperatives here. And we made this major donation to the Montreal University. And in exchange, in our contract, we have a clause that says from now on, you're going to introduce specific lessons in your curriculum talking about cooperatives, because it's not the same thing to learn about finance for a corporate organization versus a cooperative organization. So they will introduce business cases, they will introduce specific hours in their program to teach the model. So we need to use our imagination, we need to influence, and it's not just by talking between us. We need to reach out to these people and say that's the way we want to do it. And when they hear about it, when they realize that Desjardins is the most important private employer in Quebec, and there's absolutely nothing in the business schools regarding cooperative, they don't even know. We most of the time teach them, and we tell them that, and then when they realize the importance, then they're ready to make the changes. But it's up to us to influence and use our power to change things. Thank you. Merci beaucoup. Mr. Edwards? Well, basically the picture is similar, even though we operate in a smaller part of the world. The penetration of credit unions in the Caribbean is roughly 45% of the population. I'm speaking of the English-speaking Caribbean, which entails roughly 18 countries, from Bermuda, the Bahamas, through Belize, from Jamaica right down to Trinidad and Tobago, and in South America, Suriname and Guyana. So we are divided by water, but we connect through credit unions. By and large, we're talking of roughly 2.3 million members of a population which is roughly 6 million. So the penetration in terms of the demographics is pretty strong, heavy in the rural communities. The penetration of the financial services sector, however, is our challenge. And that's because our focus has been incremental in terms of growth, 5%, 10%, 12%, as against seeking to corner a bigger slice of the financial services sector. And therefore, one of our challenges has to do with products, being able to keep up with the banks and other financial institutions, with the range of modern, sexy, techno-based products that the larger institutions are able to afford. So that's a major challenge. We don't have a major problem with legislation because we have been able to draft our own legislation and take it to governments. And we have relied on the experiences of the US movement, the Canadian movement, by and large, to basically see what's down the road, what's around the corner. So that's not a big issue. However, our problem
Our second problem, perhaps, is too much government. Many of our credit unions are public sector employees, teachers, civil servants, police, and we've also had a lot of support from governments in the formation and strengthening of cooperatives because of the job creation impact that credit unions obviously have on other cooperatives. As a result, no offense to the government personnel, but we tend to have leadership that is very bureaucratic and public sector oriented, and we need to embrace much more of the business approach, for profit, but of course inclusive use of that profit. So our embrace, our connection with the private sector, as we heard in the previous session with the CCA, which is a fantastic model. Our business model needs to be rehashed so that we become much more business-oriented, much more result-driven, while maintaining, of course, the cooperative principle. The other area of weakness, I would think, would be the 6 and 7 principles. Cooperation among cooperators. We still have a lot of work to do there in terms of credit union to credit union to co-op, connection, connectability, trade, consolidation. That has been happening voluntarily in the Caribbean, not much to do with the regulators. Jamaica has been our leader in terms of voluntary amalgamations and mergers. From 135 credit unions in Jamaica 15 years ago, they're now down to 42, and that's driven by the league, the National League. That's happening across most of the countries. But the whole question of how you manage these larger amalgams of credit unions is a concern. And as was pointed out earlier, the question of education and training, that's a huge issue in terms of our outreach, not only to students, but we need to educate policymakers much more in terms of understanding why cooperatives, credit unions can play a bigger role in the GDP. Our Caribbean governments are all heavily indebted. Unemployment affects young people at least 75% in the Caribbean. So you understand the formula, the problem there. The question of getting credit unions and other cooperatives to play a much bigger role in terms of the government agenda is a major struggle because it is silent. Look at any government policy and there's silence in terms of where the cooperatives fit. We are still seen as part of the NGO and they react to us as against we react to them. So our advocacy is extremely critical to be able to negotiate with public policy makers. Thank you very much. Señor Mora. Buenas tardes al auditorio que esta tarde nos acompaña y por supuesto un agradecimiento a los patrocinadores y a los organizadores de este evento. Para señalar los retos que tiene el cooperativismo de ahorro y crédito en América Latina, yo creo que hay que comenzar un poco por evaluar los problemas que hoy tenemos y que casi en forma general podemos verlos en la parte del continente. Un primer elemento que debo señalar es la carencia, la falta de articulación entre las políticas del Estado y el sector cooperativo. Y cuando señalo esa falta de articulación entre las políticas del Estado y el sector cooperativo, lo que me estoy refiriendo es que sería muy importante crear marcos institucionales en los cuales, respetando los principios, los valores cooperativos, fuera el punto de partida y de tránsito para la construcción de políticas públicas. ¿Y por qué debe ser, en el caso del sector cooperativo, los principios y los valores el punto de partida?
porque el sector cooperativo se vuelve la tercera vía, la vía eficiente y capaz de construir unos pueblos y de desarrollar integralmente estas sociedades. Le compete a lo público hacerlo. Obviamente consideramos que los estados con muchas dificultades lo pueden hacer. Por supuesto le compete al sector privado hacerlo, pero el sector privado con un ánimo de lucro acelerado, pues obviamente no está interesado en la construcción, entonces aparece la tercera vía que se llama el sector cooperativo. Y es allí donde carecemos de unas políticas, de una normatividad, de una regulación que esté pensando minuto a minuto en el papel protagónico, en romper la desigualdad social que existe en el continente a través de una figura que se llama el cooperativismo. Lo que se ha hecho tradicionalmente, y voy a mencionar el caso colombiano, y voy a utilizar una palabra poco no técnica, con el respeto de mis compañeros, es que se fusilan, se toman las legislaciones que se expiden para el sector financiero tradicional y se montan en muchos eventos en algunos países sin ningún cambio al sector cooperativo. Eso está generando, entre otras cosas, la ruptura de la identidad, de la cultura, de lo nativo que tiene la esencia de los principios y los valores cooperativos, porque al aplicarse una legislación financiera, lo que se hace es, no sé si la palabra técnica, volver financiero al sector cooperativo, cuando tiene otras caracterizaciones, porque si bien es cierto, hacemos operaciones de carácter financiero, tenemos otra natura. Por ejemplo, en el sector financiero tradicional son clientes los que están llegando a la banca. En el sector que hacemos operaciones de ahorro y crédito, en el sector cooperativo, lo que recibimos son asociados. Y esos asociados tienen el trípode, las tres oportunidades de ser dueños, de ser gestores y de ser obviamente los que están liderando la política de esa empresa cooperativa. Por lo tanto, no se puede aplicar el mismo rasero que se está aplicando para una entidad financiera que siempre llegó como cliente, en cambio aquí está llegando como asociado, como propietario, como gestor, como administrador. Evidentemente creo que estos debates se han dado y no estamos aquí descubriendo desde luego el agua tibia. Encontramos el evento que hoy estamos sufriendo en el caso colombiano con la aplicación de las NIF, las normas internacionales de información financiera, donde lo que pretende es que las aportaciones de los asociados pasen al pasivo y que realmente allí pierdan su suficiencia patrimonial y los indicadores de capacidad patrimonial para hacer negocios. Entonces, sí requerimos, por supuesto, de unos marcos institucionales que nos permitan migrar desde los principios cooperativos en la construcción de esta legislación. En el caso colombiano no es fácil lograr esto y es en varios niveles del continente donde no hay una presencia política del sector cooperativo y por eso no logra gestionar, movilizar proyectos, movilizar ideas que realmente redunden en el esquema en el cual muchos colombianos, muchos latinoamericanos encontramos la salida a la desigualdad social que se tiene. Esa es una primera instancia. Un segundo nivel que me parece importante ahora aquí es la carencia de confianza que tienen los estados frente al sector cooperativo. Y encuentra uno que movilizan sus recursos a través y expiden legislaciones donde se pueden movilizar a través de la banca tradicional. Y en algunos países del continente impiden la movilización a través de las cooperativas. ¿Cuántos recursos y cuántos proyectos sociales se están perdiendo? Porque no existe la movilidad y la identidad y el paralelismo, lo que haría un movimiento social para la realización de programas sociales para las comunidades. Y finalmente, un tema que deberíamos comenzar a profundizar es cómo irradiamos en el continente la cultura de la cooperación, la cultura del ser el hombre cooperativo. Realmente los programas de formación educativa en el continente se han quedado cortos en esto. Los programas de comunicación en los canales de televisión le dan opción a otras formas sociales a promover sus esquemas de funcionamiento, entre tanto nosotros tenemos la forma de difundirlos. Y con un tercer problema, que para la construcción de esa cultura
cooperativa se requiere investigación, desarrollo, centros de investigación y de trabajo. En realidad es escasa la investigación que se ha hecho frente a los éxitos y los fracasos del sector cooperativo de ahorro y crédito en América Latina. Muchas gracias. Tengo una última pregunta, muy breve. I have one last question, very, very short. The question is short and the answer will be also short, I'm sure. I would like, this is for all of you, para todos ustedes, los panelistas. And I will say it in English. I would like to ask each of you to sum up in a couple of minutes, 2 minutes, what you consider to be the most important next steps for your sectors and your national cooperative movements in order to move your agenda forward. Some of you have alluded to it, but I would like to know if you have one idea, something that should be done very soon, that could help move your agenda forward that's related to the discussion that we have had today. Empezamos con el señor Guarco. Hola. Sí, muchas gracias. Intentaré en 2 minutos. 4 o 5 puntos que me parecen importantes. En primer lugar, potenciar a el esquema de las cooperativas de servicio como empresas fundamentales desarrolladoras de un hábitat sustentable. En esto, tender hacia la multiactividad, generar actividades extras que tiendan al desarrollo local. De la mano de esto, propender al desarrollo de las cajas de crédito cooperativa, el ejemplo de Jardín expandido, como captadoras del ahorro local que es distribuido también localmente y apoyando proyectos que involucran el desarrollo local. En tercer lugar, intentar que los propios usuarios, los propios asociados sean los dinamizadores de la economía local, esto es, usuarios organizados. En Argentina tenemos un ejemplo claro con una cooperativa de consumo grande, la Cooperativa Obrera, en la cual sus asociados, usuarios, están en el retail. Esta cooperativa interactúa con 200 cooperativas de trabajo que le proveen los insumos para luego ser vendidos. Están en el 7% de su comercio, o sea que hay mucho para crecer. Finalmente, 2 puntos que me parecen sumamente importantes: la incidencia en los poderes públicos y políticos, habría mucho para hablar de ello, pero me quiero centrar en el último punto, que es la incidencia en los que hoy no son cooperativistas. Contarnos y mirar la película entre nosotros es bárbaro, nos decimos todo lo lindo y lo bueno que somos, pero realmente nos mostramos quejosos, sufridores del cooperativismo ante los demás. Debemos hacer que los demás se pregunten por qué vale la pena ser cooperativista, por qué muchos de nosotros hemos elegido el cooperativismo como modo de vida y por qué somos militantes de un movimiento que está orgulloso de intentar construir una sociedad más justa, más equitativa, más inclusiva, y eso es lo que tenemos que lograr, que los demás entiendan y nos acompañen y nos ayuden a agrandar esta base de sustentación. Muchas gracias. Senhor Freitas Aquino. Eu creio que hoje eu aprendi aqui, no último debate da manhã, uma forma setorizada, banco e empresa com múltiplas filiais no próprio país, com a pregação fundamentalmente cooperativista. No momento de crise, né, se avaliou possibilidades, se vislumbrou no cooperativismo uma forma segura, organizada, propagadora, espraiada, né, de se recuperar ou de se postar no mercado, e os resultados foram evidentes. Essa é a melhor lição para convencer aqueles que não são cooperativistas de que o cooperativismo talvez seja o único instrumento político, social e econômico que ainda pode organizar os fundamentos básicos de qualquer país, de qualquer nação, de qualquer estado, de qualquer cidade. Um exemplo vivo, eu aprendi isso aqui hoje. Então, eu acho assim, numa batalha, no bom sentido, quando o exército está disperso, grupos estão atirando em sentidos diferentes, alguém tem que dar uma ordem unida, juntar todo mundo
criar um script estratégico e redefinir para começar tudo, não do zero, claro, nós já estamos muito avançados, temos bons exemplos e bem-sucedidos, mas para encetar novos desafios. Eu continuo insistindo que duas coisas básicas nós temos que ter nessas discussões. Primeiro, a questão da identidade, da igualdade, da semelhança operacional, filosófica, econômica, organizacional e assim por diante. E a segunda, que foi comentada aqui também, que eu acho muito importante, que pouca gente discute, que é a chamada intercooperação. Existem ilhas de cooperativas bem-sucedidas economicamente que não interagem com outras que não estão tanto assim e poderiam se beneficiar dessa interação. Isso faz parte também do modelo que eu estou propondo fazer os arranjos. E eu quero aproveitar para encerrar, falar para a nossa companheira aqui do Grupo Desjardins. Nós temos uma experiência pequena com educação, com qualificação, com treinamento, através de uma cooperativa chamada Fundação Unimed. Ela treina e qualifica pessoas de diferentes patamares, desde colaboradores até médicos. Pelo porte da Desjardins, me permita fazer essa intervenção, Desjardins deveria criar uma universidade cooperativa do Canadá, que prestaria um enorme serviço à identidade do cooperativismo, formaria pessoas e mostraria a todos o que é cooperativismo. Uma sugestão só. Señor Paredes. Bueno, en Ecuador ya dimos el primer paso en la creación de la Superintendencia de Economía Popular y Solidaria, donde abarca todo el sistema cooperativo, de consumo, ahorro y crédito, producción, todo lo que hace cooperativas. Ahora, nos queda un tema muy importante allá en el Ecuador, que es, vamos a tratar de ver la fusión, porque existen demasiadas cooperativas y eso también crea ciertas separaciones, ciertas cosas que cada cooperativa, cada segmento quiere hacer cosas diferentes cuando se debe trabajar en un término común del tema de asociados. Por ejemplo, tener cooperativas de ahorro y crédito que se fusionen con una cooperativa de consumo y eso generar cooperativas de escala. Y eso también puede fortalecer aún más el crecimiento de cada una de las regiones. Y en eso podemos nosotros trabajar en el tema de lo que es ya la formación a futuro de cooperativas de servicios y dentro de este ámbito iría ya la cooperativa de servicios que enfoquen o que vayan hacia el tema de seguros. Es decir, que el sistema cooperativo siendo tan grande, en Ecuador hablamos más de casi 1.000 cooperativas de ahorro y crédito y más de 12.000 organizaciones que hacen cooperativismo, que está bajo el control de la Super, todo eso fusionarlo, hacerlo un solo equipo, una sola empresa magna que se pueda consolidar y no exista este tipo de divisiones que forman lógicamente y no dan paso al gran crecimiento del sistema cooperativo en el Ecuador. En el Ecuador tenemos más de 3 millones de asociados en términos generales solo en lo que es cooperativas de ahorro y crédito. Entonces, es muy importante en número, pero no todavía en masa en lo que es manejar ya economías de escala y manejar la parte monetaria. Muchas gracias. Madame Gendron. Well, my comments are not going to be very different from the ones from my colleagues here, but from my point of view, from the financial services industry in Canada, we need to speak with one voice and we need to cooperate better between us. It's an industry where competition is fierce. We have huge corporate competitors. They have lots of capital and lots of means to develop the best products and services. So if we do not work together to support each other and to share products, services, technology, so on and so forth, there is a significant risk to become irrelevant for our members because they are the ones who make the decision at the end of the day. They want the best products, they want the best service, they want the technology, they want it all, and they have the right to expect it from us. And just to give an example of the things that we think we need to do, Desjardins is big. It's more than $200 billion in assets. It's 50,000 employees pretty much. But when we looked at our, for example, our payment solutions on the merchant side, we were pretty good. But when we looked at our competitors in North America, we were not able to offer the best price. It was the same thing for another financial cooperative in Europe, Crédit Mutuel in France.
But when we sat down together and we said if we work together, pull our strengths together, we'll definitely have major power, huge economy of scale, and we can make our members benefit from it. So we created a new enterprise, a cooperative called Monetico. And by putting our strengths together, we're now among the top leading payment solution provider worldwide. We have 400,000 merchants. We process 3.3 billion transactions on a yearly basis, and that's about a value of $220 billion. There's no way we could achieve that working on our own. We need to put our strengths together. This is just an example, but the more we'll work together, the more we'll share training, products, services, technology, the stronger we'll be. And at the same time, we have to remain who we are. We're not trying to merge. We're not. Crédit Mutuel is Crédit Mutuel. They do their things on their own market. We do our things on our own market. We're close to our communities. But in the back end, we share strength, and it's to the benefit of our members. So my point of view, the main thing to do is really intercooperation. We need to work better between ourselves. Merci. Mr. Edwards. Well, I think we are saying virtually the same thing. We have to basically live our values, our philosophy in the business. So I certainly associate what was said before. But I definitely learned, like my friend from Brazil, a lot from the previous session in particular. The 101 countries across the world which have cooperatives do not know of these successes, these top models, and what makes them tick. So we haven't done a good job in selling our good business models. We've just begun to hear over the last 5 years about the successes of Desjardins, but in terms of the Cooperative Bank of the USA, the CCA, the number of hotel chains in North America, which are cooperatives. So we tend to think that these are big capitalist profit businesses, but nobody is putting together that story to show these successful models. The other concern I have in terms of going forward is, I think this consultation, this format, should be taken to the next level, to the regions. I would certainly like to see something like this in the Caribbean, because again, and certainly I'm sure Central America, Latin America want to have this among the leaders, because like most movements, there's the aging factor. In the Caribbean, most of the executives of our credit unions and other co-ops are well over 55 years. We've been putting into a draft legislation the principle that every credit union should reflect the demographics of the country. The resistance is coming not from the governments, from us. So the problem is us. And we're saying if every board of a credit union could have at least one person under the age of 35 years, that will help us with the succession. And you'll be amazed at the resistance that the chiefs are making towards bringing the young people into the movement, who would be able to shift the governance to, again, embrace the kinds of products, the kinds of creative thinking, the university-trained MBAs in co-ops. Why train them in cooperatives in the university if they have no entry into the ceiling? So I maintain that the problem is us, and if we change our posture to a new strategic direction, much more integrated, we could make some major differences. Thank you very much, señor Mora. Antes de dar la palabra a la sala. Gracias. Con mucho gusto. Yo creo que ya mirando este modelo en perspectiva y quizás pensando en la generación que nos viene ya pisando los talones, se hace necesario que en perspectiva el modelo entre a una revalidación, pero a través de centros de investigación, de desarrollo,
donde se apropie de los marcos de referencia como filosóficos, mercadológicos, financieros, que le dé su propia identidad y que tengamos hoy la habilidad, ya lo estaba mencionando el compañero anteriormente, de entregarle a las nuevas generaciones un proyecto refrescado y que sean capaces estos pioneros que también nos acompañan, nos han acompañado en estos debates, a decirles, estamos con la claridad absoluta que les vamos a entregar un proyecto para que ustedes lo construyan y sigan avanzando de lo que hemos construido nosotros. Porque esta generación, yo creo que también ya está a puertas de entregar estos proyectos. Investigación, desarrollo, consolidación, estrategia, creo que son elementos fundamentales para una nueva era culturalmente en nuestro sector cooperativo. Muchas gracias. Now, I will invite you to ask our panelists questions, make comments, short comments. So first, I would like to ask you to state your name, your affiliation, and your country. And the person to whom you are, of course, asking. José Antonio Chávez, de México, de Federación de Cajas Populares Alianza. Así como lo han comentado, hay temas que se repiten y trata uno de encontrarle una propuesta concreta. Mencionan el tema de la cooperación entre cooperativas, la intercooperación, y se hablan de ejemplos, de casos, pero no sé si existieran propuestas concretas de cómo llegar a un punto de resultados logrando la intercooperación. Melvin lo puso en la mesa y creo que hubo una reacción en base a ese tema. Entonces no sé si existiera algunas propuestas un poco más concretas de cómo lograr esa intercooperación continental, hablando de diferentes regiones, norte, sur, diferentes lenguajes, diferentes regiones. Si hubiera propuestas concretas, Melvin lo puso en la mesa, pero si alguien tuviera alguna idea de cómo llegar a ese punto, lo agradecería. Y felicidades a todos. Muchas gracias. Vamos a tomar más preguntas. Este tema yo creo que vamos a tocarlo en el próximo panel, pero tal vez que los panelistas tienen comentarios, sugerencias al respecto. Next question. Buenas tardes, mi nombre es Fernando Portilla, soy secretario general de la Confederación de Cooperativas de Colombia. Este panel se llama Barreras y oportunidades para el crecimiento del sector. Creo que dos de los factores comunes que tienen las cooperativas en Latinoamérica es la falta de conocimiento del modelo y la mala imagen que principalmente en Colombia se está presentando ahorita. Yo quisiera saber qué sugerencias, qué recomendaciones podríamos recibir de otros países en cuanto al mal uso del modelo cooperativo que tanto daño está causando, sobre todo en Colombia en estos momentos. Muchas gracias. Okay, gracias. I think what I will do is take all the questions and then we'll ask the panelists to comment. Sí, por favor. Buenas tardes, Gracia María Trejo de la Cooperativa de Ahorro y Crédito Sagrada Familia Limitada Honduras. Creo que en parte mi pregunta ha sido respondida, pero es interesante oírnos hablar de actividades diversas, seguros, vivienda, ahorro y crédito como nosotros, por ejemplo. Creo que a veces olvidamos y creo que debemos buscar estrategias. Me gustaría saber qué tipo de estrategias podemos tener para lo que decía el señor aquí enfrente. Trabajamos con personas y las personas somos trascendentes. Se nos olvida que tenemos una duración limitada, así como las baterías, y que vamos a estar un tiempo y a veces tenemos buenas ideas y tenemos buenos ejemplos que compartir, ¿verdad? Y tenemos grupos de jóvenes detrás también que el señor decía hay que involucrar en los gobiernos. Tal vez trabajar un poquito en formación, ¿verdad? ¿Cuál sería? La otra cosa es también, somos diversos. En Honduras ahorita estamos luchando por la integración de la ley, aunque somos de diversos tipos de actividad, y es duro, ¿verdad? Porque a veces crédito queremos trabajar en beneficio de crédito, vivienda queremos trabajar en beneficio de vivienda, pero entendimos que si no nos sentamos juntos no vamos a hacer nada como sistema. Y creo que sería bueno escuchar cuáles serían las estrategias de los más grandes de los otros países para nivel, porque somos un sistema americano al final del día, una buena práctica
que debería de fortalecerse, ¿verdad? Muchas gracias. Gracias. Manuel. Bueno, yo haciéndole caso a Emi no voy a hacer 3 por 1, voy a hacer solo una pregunta para todos. Y es uno de los temas que para mí es una de las grandes debilidades y al mismo tiempo desafíos del sector cooperativo. Se nombró aquí a las corridas en la pregunta que se le hizo a Estuardo y tiene que ver con la internacionalización de las cooperativas. Algunos de los grupos cooperativos que sabemos, ¿verdad?, que conocemos, han optado por crear empresas, sociedades anónimas en los países donde consideran que pueden tener rentabilidad. Lo trágico de esto es que cuando hubo crisis en esos países, esos grupos cooperativos se comportaron exactamente que la empresa privada. Cerraron las puertas y se fueron. Entonces, y esto ha creado, entre otras cosas, problemas, por ejemplo, al Grupo Mondragón, que todos sabemos. El quiebre de su empresa insignia, de su cooperativa insignia, llevó a que se estén replanteando, ¿verdad?, toda la estructura, porque hay muchas quejas de que las órdenes de arriba hacia abajo, y su tema de internacionalización. Aquí en la región hay cooperativas que a la hora de internacionalizarse siguen el mismo modelo, crean empresas privadas. Otras no lo hacen, hacen joint ventures con cooperativas. Lo ha hecho Seguro Múltiples de Puerto Rico, lo ha hecho La Segunda, lo ha hecho La Equidad, etcétera, etcétera. Y esto no es una cuestión de diferencia de estrategia empresarial. Esta es una cuestión político-ideológica del sector cooperativo. Entonces, mi pregunta, ¿verdad?, a los panelistas es, ¿cuál es la estrategia que debe seguir el sector cooperativo y las grandes cooperativas a la hora de internacionalizarse? Es decir, si queremos mantener la ideología cooperativa, ¿cuál es qué debemos seguir? ¿Debemos seguir ese modelo de crear empresas privadas simplemente? ¿O debemos hacer esfuerzos para hacer joint ventures con cooperativas que ya existen en el país y del sector? Es decir, esto es fundamental a la hora de internacionalizarnos si queremos realmente mantener la ideología cooperativa y llamarnos cooperativas en el sentido verdadero de la palabra. Gracias. Muchas gracias. La penúltima. Mi nombre es Colombia Pérez, soy directora del Instituto de Economía Social y Cooperativismo de la Universidad Cooperativa de Colombia. La pregunta para el panel tiene que ver precisamente sobre cuál es la expectativa o cuál es el rol que ustedes le asignan a las universidades en este proceso de fortalecimiento del sector, y en el marco de ese rol, cómo incentivar a los jóvenes universitarios para que participen activamente. Muchas gracias, señora. Buenas tardes, Elba Echevarría, Instituto de Cooperativismo, Universidad de Puerto Rico. Mi pregunta es para la compañera de Desjardins. Ella trajo un punto muy importante sobre el rol de las universidades en el crecimiento y el desarrollo cooperativo, cuando mencionaba el aspecto de que no habían cursos relacionados para la parte de administración de empresas que estén a la par con lo que es la enseñanza de las finanzas desde la visión cooperativista. Entonces, me gustaría saber, nosotros somos un instituto desde el 1953 que tiene estos programas, pero me gustaría conocer, a pesar del gran crecimiento que ustedes han tenido, qué barreras, obstáculos son los que han tenido para que surja esta situación y qué oportunidades vislumbran de poder ir ampliando este tema relacionado con el rol de las universidades. Bueno, muchas gracias. Vamos a empezar de este lado esta vez. Señor Paredes, algunos comentarios con respecto a las preguntas. Gracias. En el tema de que existen ciertas cooperativas o algunas cooperativas que hacen mal uso al modelo cooperativo. Es muy fundamental en Ecuador, lo hemos vivido, lo hemos pasado. Hay muchas cooperativas que lo utilizaban como un negocio particular, un negocio propio del gerente o del directorio. Por eso básicamente en el Ecuador se creó la Superintendencia de Economía Popular y Solidaria, justamente para lograr unificar el control a todo el sistema cooperativo, porque al inicio era
40 cooperativas controladas por la Superintendencia de Bancos y Seguros y el resto de cooperativas controladas por un ministerio de gobierno, pero que no hacía realmente el tema de control. Eso fue parte de unificar y hoy lógicamente estamos tratando de gestionar un mejor control al tema todo lo que es el cooperativismo. Otras estrategias como para unificar lo que decía el compañero, de que aquí estamos o qué se debe hacer para unificar todo el movimiento cooperativo. En Ecuador estamos tratando de unir a todas aquellas organizaciones que hacen un esfuerzo o que fortalecen al sistema cooperativo. En el caso de nosotros con la ASI, con la DGRB, conjuntamente con el gobierno, no trabajar en forma independiente, cada organización cooperativa por su lado, cada organización de integración por un lado, sino tratar de unificar y buscar un mismo esfuerzo común, porque a eso vamos. Porque si cada organización trata de diferente manera, lógicamente los objetivos son diferentes. Y en el tema que trataba Manuel, en el tema de la internacionalización de las empresas, al momento de las cooperativas, pues, al momento que cada una salió a un país, vio la oportunidad de crear una empresa, una sociedad anónima, a veces por la legislación de cada país, porque no existe que se puede crear. Pero también es importante que al momento que se salga a internacionalizar, no perder la filosofía propia y los valores y principios del cooperativismo. Porque si vamos y perdemos eso en cualquier país, lógicamente nos convertimos en una empresa de capital y ahí termina todo el modelo, por más exitoso que sea en otro tipo de cosas. Entonces, eso como fundamental, como unos comentarios adicionales a algunas preguntas que hicieron los panelistas. Muchas gracias. Mr. Edwards. One of the things we've tried to do in the Caribbean is to embrace the Caribbean DE program, Development Educators. Because we see the importance of bringing those values, those central values that underpin the movement to executives in the public sector, executives in the sector, and persons who want to become leaders. That in a sense is important because to have international organizations register as cooperatives in our countries, this has happened, particularly in the area of offshore banks. We've had that. But a lot depends upon the strength of the federations to be able to advocate and to lobby and to monitor. So the whole question of doing research is important to be up to date with these events. But there's only one cooperative model, and we need to basically defend it where others try to abuse it. On the question of the universities, which I'm sure is going to be spoken to more, it's not enough just to have the program in a university. The design of the content, the curriculum, should have strong input from the industry. And of course, the government and the private sector need to buy into it because the whole question of employing these graduates is going to be also important. But what some people have done is basically finance a chair in the university and ensure that there's an ongoing relationship between the chair and the industry so that the content and the whole question of live research is maintained. And therefore, stories, models like we've heard today would be basically researched and brought into the classroom for students. We think that the whole question of the academic work is very, very important to bring that new profile of cooperatives. Thank you. En Colombia hay un modelo que es la que atiende los servicios de previsión y servicios funerarios. Son 16 cooperativas en 16 departamentos, cada una con sus propios niveles de gobernabilidad, pero en la atención y en la conectividad para la atención de todos los servicios a nivel nacional aplican principios de calidad, principios financieros y de igualdad. O sea, se puede probar que existiendo diferencia de gobernabilidad, diferencia de propiedad económica, se puede interactuar en procesos de calidad y de formación para todos. Yo creo que hay que revisar y cuando ustedes consideren pertinente, nosotros enviamos ese modelo para que revisen cómo se pueden articular proyectos respetándose la identidad, la cultura de la región, que eso se podría aplicar en macro para la internacionalización. Por supuesto, es perfectamente válido que a pesar de que el modelo cooperativo ha transcurrido por N décadas,
No es contradictorio que vaya a la academia, que sea investigado, que sea avalado y que sea proyectado y que para futuro sea un modelo más científico y más probado y que obviamente la sociedad lo pueda recibir con mucho más gusto porque es un tema que está probado. Entonces creo que esos son mis aportes frente a las preguntas que han desarrollado. Muchas gracias. Madame Gendron. Well, those are complicated questions, but to Emmanuel's question, I certainly do not have the perfect science and the perfect answer. But when I look at a group like Desjardins, obviously we're a cooperative group owned by our members, but we do have within our structure some non-cooperative group, if we say, or I would call them shells more than anything. And what makes the difference is the governance. It's totally integrated. So, for example, the CEO of our group is an elected person from the members, but she's also the CEO of all the entities within Desjardins. And at the end of the day, it's the group, the cooperative group decision that makes all the decisions. So even though we do have some corporate shells, at the end of the day, the governance is totally cooperative and it's totally integrated, and it's the same people making the decisions. So it's not an easy question, but I think we need to preserve the pure democratic governance model if we want to avoid some of the situation that we have seen in other countries. As for the university question, I think there's a lot of answers to that. There's not one single answer. I think investing in chairs is definitely a good way to do it. We do it a lot at Desjardins. Asking in exchange, like I said before, that cooperative notions be introduced in the curriculum, but asking for it on paper in a contract is also another way. And the third way is another example that I have to share with you, is that at the International Summit of Cooperatives in October 2012, we had decided to invite a teacher from Harvard, Rosabeth Muscanter, a very well-known management professor. When we reached out to her, she had no idea what the cooperative movement was. She thought it was a credit union at a corner of a street, and that's about what it was. So we invited her to come to Desjardins before the summit, and then she started realizing, oh my gosh, there's something out there. It's not just little boutiques. So she started doing some research, and then she came and spoke at the summit, big hit. She went back and she said, you know what, I got to do something about this. So she sent us one of her associates who spent a few weeks at Desjardins, spoke with board members, with employees, with management committee, and so on and so forth. And they developed a case study on Desjardins on the cooperative model. And now it is taught at the MBA, in our MBA class at Harvard. And, it's how we make the changes. We need to tell people outside of our world who we are, the impact we have, and then they bring the news home and they start teaching about the cooperative model. So we were very privileged, Mrs. Leroux, our CEO, and myself, to go to the first class where the case was taught. And we were really, I would say, surprised by the reaction of students. First of all, they were extremely interested, asking a lot of questions, asking the right questions. Some of them shared some ideas with us. It was very enriching. So, there's not one single answer, but all the ways we can do to change things within our universities, we need to do it. We need to push it forward, and we need to ask for it. Merci. We have about 3 minutes left. Lo siento mucho. Vamos a pasar al señor de Freitas Aquinos para comentarios. Que pena, porque no painel anterior o Manuel tinha feito 3 perguntas em uma, e agora ele fez uma de 3, quer dizer, uma grande pergunta. E o assunto é extremamente interessante, o que o Manuel abordou, e pertinente, concordo inteiramente. Eu não acredito que deva haver uma internacionalização do cooperativismo. Aí seria começar por cima, admitindo que tudo está embaixo está certo, e não está certo. Eu acho que devia haver uma nacionalização do cooperativismo por continente, ou país a país. Agora, tem que ter uma linha mestra, senão fica desordenado e cada um faz o seu próprio cooperativismo. A ACI trabalha firmemente com esse propósito.
Então, Manuel, respondendo a você e, obviamente, também à plateia, eu acredito que numa escala de 0 a 100, uma escala 0 a 100, ponto a ponto, até 80 pontos, mais ou menos, aqui é um número aleatório, nós deveríamos ser exatamente iguais, interreconhecíveis. Onde eu chegar em qualquer lugar do mundo, eu olho, isso aqui é uma cooperativa. Os 20 pontos restantes ficariam por conta de características locais, regionais, de cada estado ou de cada país. Seria um grau de liberdade. Mas o foco maior, o norte, as regras, os princípios, os valores, filosofia, planejamento, tudo está dentro do mesmo escopo. Entendeu? Então, eu parto dessa ideia. No momento em que isso acontecer, eu vislumbro também que a gente vai ser reconhecido externamente, que nós temos uma só cara. Aí as coisas vão ficar muito mais fáceis, eu entendo. Eu entendo também, Manuel, que ainda existe do cooperativismo aqueles que são cooperativistas, que conhecem cooperativismo, que praticam os valores, os princípios, defendem a sua identidade e assim por diante. E aqueles que estão cooperativistas por algum motivo, alguma conveniência de ordem pessoal ou local. Esses também são importantes. E cabe aos que são transformar esses que estão nos futuros que também são. Não sei se eu estou confundindo as coisas aqui no entendimento de vocês. Essa é uma obrigação nossa. E eu te dou um exemplo de que está precisando de ordenamento. Só para terminar. No nosso país, a OCB, a Organização das Cooperativas Brasileiras, é a principal gestora do cooperativismo. E ela sabe disso muito bem, tem conselheiros, inclusive, do ramo crédito dentro da OCB, que as cooperativas de crédito nasceram dentro das cooperativas Unimed. Esse é um exemplo legal, bacana, bonito. E as cooperativas de crédito são regulamentadas, fiscalizadas pelo Banco Central do Brasil, que é um órgão federal. Elas cumprem aquilo ipsis literis, ponto a ponto, porque se não cumprir, elas são fechadas. Por que é que tem cooperativa que obedece a um órgão externo, porque a legislação manda assim, e não obedece a um conglomerado interno? Está faltando educação, convencimento, está faltando alguma coisa. E cabe a nós, que somos mais antigos do cooperativismo, proporcionarmos esse ambiente para ver se tem uma mudança positiva. É isso que eu queria contribuir. Obrigado. Obrigada. Hola, me quedan algo así como 23 segundos. 30. Intentaré hacer una reflexión e incluir algunos de los aspectos. Creo que debemos convencernos y convencer al resto de que la cuestión se trata de una construcción colectiva y que en esa construcción colectiva tenemos que estar los cooperativistas y los no cooperativistas. En este sentido, abrir el diálogo, levantar la mirada del sector y hablar con el resto. El resto involucra a los demás actores de la sociedad civil organizada. En eso están los sindicatos, los trabajadores organizados, a tratar de entender con ellos cómo podemos hacer que nuestras empresas sean rentables y que ellos puedan tener el mejor empleo, un empleo de calidad. En ello tenemos que hablar con la Iglesia y es un diálogo que hemos abierto nosotros en este último tiempo y ver cómo la doctrina social de la Iglesia comparte la visión de muchas de nuestras posibilidades de construcción. Tenemos que hablar con la universidad y en nuestro caso, en la Argentina, hemos iniciado el diálogo hace 2 años ya, tratando de decirles cuáles son los técnicos que precisamos y cuáles son los técnicos que hoy quizás están formando y que no precisamos. En nuestro país existen varias escuelas de formación de técnicos y licenciados que lamentablemente cuando salen al mercado laboral no encuentran empleo porque las cooperativas, muy atomizadas en nuestro país, no se pueden dar el lujo de tener un empleado que solamente hable de cuestiones cooperativas, pero sí tenemos una gran necesidad de técnicos que conozcan de cooperativismo. Nuestros ingenieros, nuestros abogados, nuestros contadores vienen formados en escuelas en las cuales se los forma en la economía de mercado, no en la economía de social y solidaria. Tenemos que darnos esos debates, tenemos que intentar que la cuestión cooperativa esté en boca también de los no cooperativistas y respecto de lo que decía Manuel, voy a contestar brevemente porque estaba muy enojado, me da como miedo contestar, pero
pero voy a decir que, por ejemplo, un paso importante sería lo que nosotros tenemos como reglamento del Mercosur, que permite que las cooperativas puedan tener asociados en otros países. Me parece que eso es un inicio de un camino de internacionalización o de regionalización. Dependemos de la voluntad de los gobiernos que deben aprobar ese reglamento, pero quizás si empieza a ser exitoso ese programa, pudiéramos extenderlo al resto. Muchas gracias. Thank you so much to all of you. Muchas gracias. Muito obrigada. Merci beaucoup. I would like to also thank Maurice for moderating that excellent panel. Very well done. It's time for our break. I'm going to ask that you all come back in here by 3:25, so we start the panel promptly at 3:30. Out of respect for the speakers, please be back in your seats at 3:30. Thank you. Miembros de panel número 3, favor de congregarse aquí. Panel number 3, panelists, please come up here to the front for a couple minutes. Panel número 3.